Мӗнле пурнӑҫпа пурӑннӑ эсӗ эпӗ мар юрӑ тухиччен? Мӗнле пурнӑҫпа пурӑннӑ ӗнтӗ? Ҫавӑн пекех 2010 ҫулта Шупашкаралла куҫсан пӗрремӗш юрӑ ҫыртарнӑ, юратып сана Николай Казаковӑн юрри пулнӑ. Унтан 14-мӗш ҫулччен ӗҫленӗ эпир Диджей Денис Денземпе, Миша Михеевсемпе, мӗнре Ульяновск хулинче ӗҫленӗ, Нижегородский областӗнче пулнӑ ӗнтӗ, Нижнинче пулнӑ. Кайран Набережные Челны кайса килнӗ, Тутар енче ӗҫленӗ, чӑваш дискотекисем ҫавсемпе ӗҫлесе пурӑннӑ. Кайран 2014 ҫултан 2013 ҫулччен алла тытма-ха вӑл, пӗр юрӑ шухӑш та пулман. 2017 ҫулта эпӗ мар юрӑ тутарттарнӑ та эпӗ. Кайран ноябрьте, ноябрь уйӑхӗнче ман аннен юбилей пулнӑ. Тӑваттӑмӗш ноябрьте Костя Резанов панчипир ҫав юрӑна туса пилӗкмӗш ноябрьтен вӑл юрӑ ӗнтӗ тухнӑ. Кайран ҫавӑнтан карӑмӑр юрласа. Мӗнле ҫак юрӑ хит пулса тӑнӑ? Ку юрӑ хит пулса тӑни ӗнтӗ вӑл хамран та килнӗ пуль нумайӑшӗ. Мӗншӗн тесен хальхи саманара, хальхи вӑхӑтра эпир вӑл юрӑпа ӗнтӗ пирӗн нумай ыйтусем тупӑннӑ. Хальхи саманара юлашки вӑхӑтсенче пурте юрлама пуҫларӗҫ вӑл юрӑна. Мӗншӗн тесен хит пулса кайнишӗн-и, пӗлместӗп. Анчах та хальхи хам та махха памас-ха. Мӗнле ҫуратнӑ ҫавӑн пекех хит тӑрса юлнӑ вӑл юрӑ. Мӗнле улшӑнусем пулчӗҫ сан ҫак хит тухнӑ хыҫҫӑн? Улшӑнусем чӑннипе каласан курман та пуль. Радиона чӗннӗ виҫӗ хутчен. Ӗҫленӗ ҫавӑн пекех туйсем, юбилейсем тата хушӑнаҫ ӗнтӗ. Ну, ытларах чӗнме пуҫланӑ ҫав туйсене, мӗнсене, юбилейсене? Паҫӑрах каларӑм-ха, 2010 ҫултан Шупашкара куҫсассӑн вӑл вӑхӑтрах ӗнтӗ эпир ӗҫленӗ. Ну, халь вара тата вӑйлӑрах ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Ну, вӑл юрӑра мана питӗ пысӑк мӗн пачӗ. Ҫул ҫак эстрада ҫулӗ ҫинче тата нумайрах ӗҫлеме тесе каламалла-ши? Эсӗ пӗр вӑхӑт ҫав эпӗ мар тухнӑ вӑхӑтра вӗт-ха вӑйлӑ ҫунтартӑн, кайран пӗр вӑхӑт шӑплантӑн. Мӗнпе ҫыхӑннӑ вӑл япала? Тата сан юрра та тупма темле пулмастчӗ, пӗр вӑхӑтра ВКонтакте эп шыраттӑмччӗ те тупайманччӗ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ вӑл? Вӑл самана каларӑм вӗт-ха суд вӑхӑтӗнче. Мӗншӗн сучӗ пулнӑ? Ҫавна каласа хуртӑн. Мӗншӗн сучӗ пулнӑ? Сучӗ пулнӑ эп юрине вӑрланӑ тесе. Ҫавӑнтан вара эпир ӗнтӗ кайнӑ ҫавӑн пек пирӗн момент пулса тухрӗ. Судлашма пуҫларӑмӑр. Анчах та хӑйсем каланӑ тӑрӑх ӗнтӗ мӗнле кӑна кун пек тунӑ, кӑна кун пек тунӑ. Мӗнле калас, первай 50 000 заявлени, исковое заявление ҫырса пачӗҫ. Кайран суд вӑхӑтӗнче исковое заявленинчен укҫа енӗпе отказались вӗсем унта. Кайран тата тепӗр тепӗр заседанинче уже вара музыка 300 000 тата тепре Александр Ильин автор текста тесе пулнӑ. Ӑна илсе килнӗ, вӑл ҫырнӑ пулнӑ, тепӗр 300 000 заявлени пулнӑ. Ну, общинде пулнӑ 600 000 таран. Кайран вара ҫавӑнтан ҫавӑнтан ҫавӑн пекех юлнӑ ӗнтӗ. Виҫӗ, виҫӗ адвокат ылмаштарчӗҫ. Ҫавӑнтан судлашса пӗтрӗмӗр те ӗнтӗ. 30 000 музыка енӗпе мана туса панӑ. Вот тӳлемелле. Тепӗр 16 000 текст автор ӗнтӗ ҫавӑн пек туса панӑ 16 000. Хальлӗхе мана автор текста ӗнтӗ разрешение панӑ вӑл юрӑна. Хальхи вӑхӑтра эс юрлама пултаран ҫав юрра? Юрлама панӑ разрешение, анчах та хӑйне автор текста кам пулнине каласан. Вот ҫавӑн пек япала. Хӑйне палӑртса хӑвармалла. А так вӑл юрӑнте кашни пӗр туйта иртмест чӑвашра сан мӗнсӗр ҫак юрӑсӑр. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек пӗтӗм туй, юбилей, калап вӗт-ха, нумайӑшӗ, нумайӑшӗ ярса параҫҫӗ видеосемпе, ун пек, кун пек. Вара ҫул ҫинче курсассӑн та, о, эпӗ мар утать, эпӗ мар утать, эпӗ мар утать, эпӗ мар. Никам та мӗнпе каламасть. Ятпа, хушаматпа каламас, он эпӗ мар кӑна пулать теҫҫӗ ҫавӑн пек. Эпӗ мар, салам. Ҫавӑн пек хӑш-пӗр илсен, хӑш-пӗр юлташӗсен манесем ҫинче, телефонӗсем ҫинче ҫавӑн пекех ҫырса хунӑ эпӗ мар тесе. Дед контакта кӗрен те унта вӗҫех ҫырса хунӑ. Владимир эпӗ мар, Егоров эпӗ мар. Дед контакт ҫинче хӑш-пӗр чухне ҫавӑн пек кӗрсе пӑхап та вара пӑхса илеп те кӑштах мӗн тухать. Эпӗ мар, эпӗ мар, эпӗ мар, эпӗ мар. Е малта Владимир тесе ҫырса хунӑ, е хыҫалта Егоров эпӗ мар тесе ҫырса хунӑ. Ҫавӑн пек япала. Са вӑрттӑнлӑх уҫса калап. Эпӗ те Владимир Егоров эпӗ мар тесе ҫырса хутӑм сана. Он аммӗскер ҫилмелли унта нимте ҫук. Ассоциаци ҫавӑн пек те ӗнтӗ. Ҫапла, ҫапла. Халь малалла ӗҫлетпӗр, тата ҫӗнӗ юрӑсем кӑларатпӑр. Валентина Кузнецова репертуарӗнчи дуэт турӑмӑр нумай ҫилсем. Халь тата тепӗр ҫӗнӗ юрӑсем Валентина Кузнецовӑрин репертуарӗнчи пур. Халь тепӗр уйӑхра каларам ӑна. Юрӑҫ пулмасан кам эс? Ой, юрӑҫ профессийӗ вдруг, например, пӗтсе ларать. Мӗнле сан ҫавӑн пек урӑх профессийӗ пур-и е мӗнле ӗҫ? Костя, ӗҫрен хӑрамас-и? Каларӑм вӗт-ха, 2014 ҫулта сцена енӗпе ӗҫлеме чарӑннӑ чух, юбилейсем ирттерме чарӑннӑ чух аттепе таҫта ӗҫлесе кайса курнӑ. Стройка енчен те хӑрамас эп. Стройкӑпа та алӑсем ҫыпӑҫаҫ. Тӗрлӗ ӗҫ тума пултарап. Ҫавӑнпа та юрӑҫ пулмасан эп выҫӑ лармасть. Пӗр шухӑшсӑр лайӑх пурӑнма уйӑхне мӗн чуль укҫа кирлӗ сана? Эп пӑхкаларӑм-ха камсене. Ҫавӑн пек ыйту пулнӑччӗ. Ыттисене курнӑччӗ. Кам тӑхӑр пулнӑ, кама ҫӗр Кам ҫемьепе, кам пӗччен? Кам тен. Ну, хальлӗхе палламан та мана мӗнле калас. Мӗн чухлӗ пур, вӗсем хамӑн ҫавӑнпа та ҫынна мӗн чухлӗ нумайрах укҫа пулсан, он потребность те нумайрах ӗнтӗ вӑл. Вӑл мӗн чул нумайрах укҫа тепӗр ҫын вуннӑ пинпе те пурӑнать уйӑх хушши тенӗ пек калама пулать. А теприне пӗр кунлӑх та ҫитмест вӑл 10 пин. Ман шутпа пӗр 50 60 пин пулсан, наверное, ҫитет пуль. Шӑрттан е шӳрпе? Шӳрпе. Ҫырнӑ юрӑ хит пулса каясси мӗнрен килет вӑл? Раскруткӑран е хӑй юрринчен? Ман шутпа юрӑ мӗнле хит пулать? Калӑпӑр, эс юрӑ ҫыртаран, тӑван, ҫав юрӑ сан пулчӗ пулсан хит, сан ҫав юрӑ хӑвӑнпа пӗрлех тӑрса юлать, мӗн валса виличчен. Ытти юрӑсем хит пулсах ҫитеймест пуль тесе каласшӑн. Ман тӗслӗхрен, халь хам пурнӑҫри тӗслӗхрен, эпӗ ҫуралнӑ эпӗ марпа сцена ҫине тухнӑ. Сцена ҫине эпӗ марпа тухнӑ. Ҫав юрӑпа, ҫав юрӑпа мӗнле калас, хам пурнӑҫа пекех ирттерсе пӗтеретӗп те вӑл, мӗншӗн тесен ҫуратнӑ эпӗ ӑна. Халӑх патне илсе ҫитерни пирки калап. Вара ыран тепӗр кун эп хӑть темӗнле урӑх юрӑ кӑларнӑ пулсассӑн та вӑл кӑштах хит пулса кайсассӑн та вӑл малти ҫав пӗрремӗш мана халӑх мӗнпе сцена ҫинче кӗтсе илнӗ. Первое впечатление Ҫам пекех калаҫҫӗ. Вот ҫав эпӗ манӑн унта ҫӗнӗ юрӑ тухнӑ тесе пӑх-ха тесе пӗр-пӗрин патне шӑнкӑравлама пултарӗҫ, ҫырса яма пултарӗҫ. Ҫавӑнпа та кашни артиста те вӑл, ман шутпа, самай пӗрремӗш юрӑ сцена ҫине хӑшӗ илсе тухать, ҫав юрӑ ӗмӗрлӗх юлать. Вот вара вӑл чӑн-чӑн хит. Малашне те вӑл мӗнле каламалла-ши, репертуара тытса пыракан юрӑсем-и? Ҫав пек калама пулать-ши вӑл? Ҫамрӑксене халь пире мӗн кирлӗ ӗнтӗ? Пурне те пире тӑнӑс спорт чухне смысл юррине те ӑнланса ҫитейместӗн. Движение Движение тума кирлӗ, да. Кунпа ҫамрӑксем кӑна мар, ваттисем те ташлаҫҫӗ эпир мар. Ваттисем те ташлаҫҫӗ, бля, калас. Ну, вӑйлӑ сарӑлса карӗ ҫамрӑксем хушшинче, аслисем хушшинче те. Пӗрре мана концертра манран ҫак юрӑ пирки ыйтрӗҫ. Вӑл вӗт-ха тет, хурлӑхлӑ юрӑ ма эсир ун пек турттарнӑ тенӗ. Эп каларӑм, камӑн ташлас килет ташлатӑр, кам ларса шухӑшлакан ҫын вӑл ларса шухӑшлатӑр терӗм. Анне пирки те калам ӗнтӗ ҫав юрӑ. Унта илсен вӑл, вӑл та хурлӑхлӑ юрӑ. Анне юррине илсен унта ларса йӗрсе илме пулать, вӗҫех илме пулать. Ну, халӑха килӗшрӗ, нумайӑшӗ ҫырчӗҫ. Хурлӑхлӑ, чуна пырса тивекен юрӑ тесе. Ҫавӑнпа та тав Кадыковсен ҫемйине, Канаш районӗнче пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Юрать, тавтапуҫ.